Gum bu beannaichte ainm an Tighearna, on àm seo agus gu bràth, o èirigh na grèine gu rugadh-laighe, is ionmholta ainm an Tighearna. Amen. Fàilte, a chàirdean, chun na seirbheis air-loidhne an-diugh, agus nach math gu bheil an cothrom seo againn a bhith a' cruinneachadh timcheall air facal an Tighearna, a bhith a' toirt taing agus moladh dhan Tighearna, sgaipte ged a tha sinn on a chèile, gu bheil an cothrom seo againn an-diugh. Gairmeamaid a-nis air ainm an Tighearna. A Dhè shìorraidh, tearmann do chloinne gu lèir, nar laigse is tusa ar neart, nar dorchadas ar solas, nar bròn ar comhfhurtachd agus sìth, gun robh sinn nan còmhnaidh beò nad làthaireachd, agus a' dèanamh seirbheis dhut nar beathannan làitheil, tre Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. A-nis leughaidh sinn gu bhith seinn a chum cliù an Tighearna anns an 24mh Salm, agus a' leughadh bhon t-seachdamh rann, agus bidh ar caraid Aghadh Dàma a' seinn agus tha cothrom agad a bhith a' seinn còmhla ris, no dìreach a bhith ag èisteachd ris na faclan a tha e a' seinn agus a' meòrachadh orra, dìreach mar a thogras tu. An 24mh Salm aig an seachdamh earrann. Togaibh o gheatachan ur cinn is èiribh suas gu h-àrd, o dhorsan sìorraidh Rìgh na glòir, gun tigeadh e ga àit'. Cò e sin fhèin, Àrd-Rìgh na glòir, an Tighearna làidir treun, Iehòbhah neartmhor, cruaidh cath, bheir buaidh a-mach dha fhèin. Togaibh o gheatachan ur cinn is èiribh suas gu h-àrd, o dhorsan sìorraidh Rìgh na glòir, gun tigeadh e ga àit'. Cò e sin fhèin, Àrd-Rìgh na glòir, Iehòbhah mòr nan slògh, 's e fhèin as Rìgh na glòir a th' ann, gun choimheas idir dha. Na ceithir rannan a tha seo, togaibh o gheatachan ur cinn is èiribh suas gu h-àrd. Togaibh o gheatachan ur cinn is èiribh suas gu h-àrd, o dhorsan sìorraidh Rìgh na glòir, gun tigeadh e ga àit'. Cò e sin fhèin, Àrd-Rìgh na glòir, an Tighearna làidir treun, Iehòbhah neartmhor, cruaidh an cath, bheir buaidh a-mach dha fhèin. Togaibh o gheatachan ur cinn is èiribh suas gu h-àrd, o dhorsan sìorraidh Rìgh na glòir, gun tigeadh e ga àit'. Cò e sin fhèin, mòr nan slògh. 'S e nas Rìgh na glòir a th' ann, gun choibhneas idir dha. A' cleachdadh na h-ùrnaigh eadar-eaglaiseach airson na seachdain, gairmeamaid a-rithist air ainm an Tighearna. A Dhè as àirde, tha thu fada os ar cionn agus os cionn ar tuigse. Ach ann an Ìosa thàinig thu nar measg agus tha thu an seo. Le cridheachan làn aoibhneis agus taingealachd, tha sinn gad mholadh. A Dhè uile-earbsaich, nuair a tha gal nan tonn a' bagairt oirnn agus teine a' losgadh mu thimcheall oirnn, tha thu fhathast ri ar taobh. Cha tig là anns an treic thu sinn, chan fhàg thu sinn nar n-aonar. Le cridheachan làn aoibhneis agus taingealachd, tha sinn gad mholadh. A Dhè a threòraicheas sinn, is lòchran thu dar casan agus is solas thu dar ceum. Ann an làithean mì-chinnteach, bi romhainn air an t-slighe, tha sinn a' guidhe ort, gus an lean sinn do ghuth agus do stiùireadh. Le cridheachan làn aoibhneis agus taingealachd, tha sinn gad mholadh. A Dhè shìorraidh, tha iomadh rud ann nach mair ach fad greis. Tha sinn fhèin mar fhlùraichean an achaidh, a' fàs an-diugh, a' seargadh a-màireach. Ach tha thusa, a Thighearna, gun toiseach no crìoch, an tì ceudna an-dè, an-diugh agus gu sìorraidh. Deònaich gum bi sinn a' coimhead riutsa an-còmhnaidh, a' taisgeadh ionmhasan air nèamh dhuinn fhèin, far nach dìon an leòman agus a' mheirg sgrios, agus nach eil mèirlich a' bristeadh a-steach. Le cridheachan làn aoibhneis agus taingealachd, tha sinn gad mholadh. A Dhè uile-ghràidhich, tha sinn a' gabhail iongantais ri do mhaitheas, agus 's e ar miann eòlas nas doimhne agus nas pailte a chur ort. Deònaich gum bi acras is pathadh do làthaireachd an-còmhnaidh oirnn. Le cridheachan làn aoibhneis agus taingealachd, tha sinn gad mholadh. Ann an ainm Chrìosd. Amen. A' chiad leughadh às an Seann Tiomnadh, à leabhar Sachariah, an 9mh caibideil, rannaichean 9 gu 13. Dèan gàirdeachas gu mòr, o nighean Shìon, tog iullach, o nighean Ierusalem, feuch, tha do rìgh a' teachd ad ionnsaigh, is fireann agus slànaighear e, iriosal agus a' marbhachd air asal, agus e searrach, mac na h-asail. Agus gearraidh mi às an cearrbhat o Ephraim, agus an t-each o Ierusalem, agus gearrar às am bogha cogaidh, agus labhraidh esan sìth ris na cinnich, agus bidh a uachdaranachd o mhuir gu muir, agus on abhainn gu iomallan na tìre. Air mo shon-sa fòs, le fuil do choincheangal chuir mi a-mach do phrìosanaich às an t-sloc anns nach robh uisge sam bith. Tillibh, a chom an daingich, o phrìosanachadh an dòchais. Eadhon air an là an-diugh tha mi ag innse gun dìol mi dhut beannachdan dùbailte. Oir lùb mi dhomh fhìn Iùdah, lìon mi am bogha le Ephraim, agus togaidh mi suas do mhic-sa o Shìon, an aghaidh do mhac-sa o Ghrèig, agus nì mi thu mar chlaidheamh duine cumhachdaich. An dàrna leughadh, às an Tiomnadh Nuadh, à leabhar Eòin, an 18mh caibideil, rannaichean 33 gu 37. An sin, Chaidh Pìlat a-steach a-rithist do àite a' bhreitheanais, agus ghairm e Ìosa, agus thuirt e ris, An tusa rìgh nan Iùdhach? Fhreagair Ìosa e, A bheil thu ag ràdh seo uat fhèin, no an d'inns daoine eile dhut e mum thimcheall-sa? Fhreagair Pìlat, An Iùdhach mise? Thug do chinneadh fhèin agus na h-àrd-shagairt-san thairis dhòmhsa thu. Ciod a rinn thu? Fhreagair Ìosa, Chan ann den t-saoghal seo a tha mo rìoghachd-sa. Nam b' ann den t-saoghal seo a bhiodh mo rìoghachd, dheireadh mo sheirbheisich cogadh a chum nach tugte thairis do na Iùdhaich mi. Ach a-nis chan ann o seo a tha mo rìoghachd. Air an adhbhar sin thuirt Pìlat ris, An rìgh thu, mas eadh? Fhreagair Ìosa, Thuirt tusa gur rìgh mi. Is ann a chum na crìche seo a thàinig mi don t-saoghal, a chum gun dèanainn fianais don fhìrinn. Gach neach a tha air taobh na fìrinn, èistidh rim ghuth-sa. Gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh fhacail agus da ainm gun robh moladh agus glòir. Amen. Gum bi briathran mo bheòil agus smuaintean ar cridheachan uile taitneach nad làthair-sa, a Thighearna, ar carraig agus ar fear-saoraidh. Amen. Bu toil leam crìoch a chur air sreath bheag de shearmonan air na trì oifigean aig Crìosd, le bhith a' meòrachadh air Ìosa an Rìgh, agus gu sònraichte air na thuirt e fhèin anns an cuibhreann den sgriobtar a leugh sinn, ann an Soisgeul Eòin, an 18mh caibideil agus aig an 36mh earrann thairis air an 20, anns an tuirt Ìosa do Phìlat, Chan ann on t-saoghal seo a tha mo rìoghachd. Chan ann on t-saoghal seo a tha mo rìoghachd. Tha sinn air fhaicinn gun robh Ìosa na shagart ann an dòigh a bha nas àirde agus nas pailte na bha gach sagart eile, le comas a bhith a' toirt air falbh peacaidhean an t-sluaigh, agus a bhith na eadar-bhìodh agus gun robh e na fhàidh mar nach robh fàidh sam bith eile roimhe, oir thàinig facal an Tighearna thuca, ach is e facal an Tighearna a th' ann an Ìosa fhèin. Agus chì sinn mar an ceudna gur e rìgh a th' ann an Ìosa, ach chan ann idir mar a bha no mar a tha rìghrean no ùghdarrasan an t-saoghail air a bheil sinn eòlach ann an eachdraidh agus ann am politics an latha an-diugh. Agus beachdaicheamaid air obair Ìosa mar rìgh fo dà cheann. Ìosa an rìgh mar nach robh rìgh eile, agus rìoghachd Ìosa mar a chaidh a stèidheachadh agus mar a thig e na lànachd. Anns a' chiad dol a-mach, cha robh Ìosa na rìgh ann an dòigh a bha Pìlat a' tuigsinn. Nuair a chuala e gun robh na sagartan a' toirt thuige am fear seo a bha a' dèanamh rìgh dheth fhèin, feumaidh gun robh e an dùil rudeigin gu tur eadar-dhealaichte fhaicinn. Ma dh'fhaodte neach le fuil uasal a' cumail a-mach gun robh còir aige crùn na rìoghachd a bhith air. No ma dh'fhaodte terrorist air choreigin, le saighdearan agus bruadar gus na Ròmanaich a thilgeil às. Ach chan fhaca e sin idir e. Chan fhaca e ach duine a bha a-mach air fianais a dhèanamh don fhìrinn, agus gun robh rìoghachd aige mar-thà, ach rìoghachd nach robh dhen t-saoghal seo. Pìlat bochd! Dè idir a dhèanadh tusa na àite? Cò chuala riamh mu rìoghachd stèidhichte air fìrinn, no le seirbheisich nach do rinn cogadh às leth fhèin? Chan ann air na rudan seo a tha rìoghachdan an t-saoghail air an togail, ach air airgead, air làimh làidir, air airm is cabhlach agus mar sin air adhart. 'S ann air cumhachd saoghalta a tha rìoghachdan an t-saoghail air an togail. Agus bha Pìlat àrd gu leòr ann am politics na h-ìmpireachd gun robh e eòlach gu leòr air a sin. Dè seòrsa rìgh a bha seo? Ach cha robh Pìleat na aonar ann a bhith mì-thuigseach air nàdar rìoghachd Chrìosd. Ri taobh muir Ghalile, bha an sluagh a dh'ith am biadh mìorbhaileach, aran is iasg, a bheannaich e agus a shàsaich sluagh cho mòr. Tha sinn a' leughadh ann an Soisgeul Eòin anns an 6mh caibideil agus aig an 15mh earrann, gun do thuig Ìosa gun robh iad am beachd tighinn agus breith air le làmh làidir airson 's gun dèanadh iad rìgh dheth. Bha iad ag iarraidh rìgh. Chunnaic iad gun robh cumhachd sònraichte aig an fhear a bha seo. Air an dara làimh, bha iad ceart, 's e rìgh a bh' ann. Ach cha do thuig iad nàdar a rìoghachd-san. Bidh cuid ag ràdh gur e sin dòchas Iùdais cuideachd, gur e Zealot a bh' ann, a bha a' leantainn Ìosa le dòchas gun treòraich e na h-Iùdhaich ann an armachd glòrmhor an aghaidh nan Ròmanach. A-nis, nan robh Ìosa ag iarraidh cumhachd poilitigeach air an talamh, uill, cha bhiodh dad sam bith nas fhasa dha. Bha cothrom aige sin fhaighinn bhon diabhal san fhàsach aig toiseach a mhinistrealachd. Bha cothrom eile aige sin fhaighinn ann an Getsemane air an oidhche anns an deach a bhrathadh, mar a thuirt e, a bheil thu a' saoilsinn nach urrainn dhòmhsa guidhe air m' Athair, agus bheireadh e barrachd air 12 lìdean de dh'ainglean? Ach cha do ghabh e ri na cothroman sin. Oir ged a thàinig e dhan talamh le cumhachd na pearsa a tha thar ar tuigse, cha b' ann air cumhachd a' chlaidheimh, no air cumhachd armailteach a bha bunait a rìoghachd. The power of God's kingdom does not consist of, and does not rely on, the kinds of power that humans use and understand. Agus mar sin, nuair a thàinig e a-steach do Ierusalem, b' ann air searrach a thàinig e, agus cha b' ann air each-catha. Tha cuid ag earbsa carbadan, is cuid à eich-tha àrd, tha Daibhidh ag ràdh. Ach is ann an ainm an Tighearna a tha ar n-earbsa fhèin. Cha do thuig iad. Cha do thuig Pìlat. Cha do thuig an t-sluagh. Air a' choltais, cha do thuig na deisciobail gun robh Ìosa a' ciallachadh na bha e ag ràdh nuair a thuirt e, feuch, tha rìoghachd Dhè an taobh a-staigh dhibh. Agus nuair a sheas Pìlat e, le teachdaireachd sgrìobhte os a chionn ag ràdh, Ìosa o Nàsaret, Rìgh nan Iùdhach, cha do thuig e fhathast gur an fhìrinn a bha sin. Gu dè a th' anns an fhìrinn? thuirt Pìlat ri Ìosa. Ach bha e cho slaodach ri thuigse, bha e cho dall na spiorad, an duine seo, an duine seo a bha cho cumhachdach, bha cho àrd ann am politics, bha cho glic ann an dòighean an t-saoghail, bha e cho dall na spiorad, nach do thuig e gun robh an fhìrinn fhèin, an t-slighe, an fhìrinn, a' bheatha, na sheasamh dìreach ann an sin air a bheulaibh. Agus sheas e fon sgrìobhadh sin, fhathast gun tuigse gun do sgrìobh e gairm-shluaigh air bratach na rìoghachd, gun fhiosta idir gun d' fhoillsich e fhèin an fhìrinn, gur e an Rìgh a bh' ann an Ìosa. B' e rìoghachd a thàinig chan ann le cath is cogadh, chan ann le claidheamhan is carbadan, chan ann le murt is armachd is sabaid anns na sràidean, ach ann an dòigh fada, fada nas cumhachdaiche buileach. Ann an ùmhlachd, is ann an gràs, is gaol, ann a bhith a' slànachadh na bha tinn, ann a bhith a' searmonachadh facal Dhè, a' gairm na daoine gu aithreachas agus creideamh, gan teagasg mu mhaitheanas, mu lagh ùr a bha nas treise is nas maireannaiche na lagh sam bith a chuir rìgh no riaghaltas no Cèasar no pàrlamaid no ceann-suidhe air dòigh a-riamh ann an eachdraidh no anns an àm ri teachd a-chaoidh. Is ann am beatha agus obair Chrìosd a chaidh a rìoghachd a stèidheachadh mar sin. Mar a thuirt T. F. Torrance, tha na soisgeulan uile a' dearbhadh gun robh rìoghachd Dhè an làthair san t-saoghal ann an làthaireachd Ìosa, a' toirt buaidh air daoine anns gach àite san deach e. Bha e air a cur an gnìomh nam measg, Oir bha Ìosa fhèin nam measg ann am facal agus gnìomh. Agus thuirt an aon sgoilear a-rithist ann an àite eile, is ann an searmonachadh na rìoghachd mar shoisgeul, ann am fulangas foighidneach Ìosa na thruas, is e seo an dòigh anns a bheil an rìoghachd le glòir agus fìrinn Dhiadhaidh a' tighinn a-steach ann an cridheachan daoine gan toirt fo a h-ùghdarras. Chaidh an rìoghachd a stèidheachadh taobh a-staigh dhuinn. Tha i fìor. Tha i ann. Tha ùghdarras an Rìgh ann. Ach cha tàinig e gu buil na lànachd fhathast. Tha sin fhathast ri teachd. Tha rìoghachd Dhè na lànachd còmhla ri Crìosd ann an Dia, agus tha i a' feitheamh gus an àm a dh'òrdaich e gus a tilleadh, gus talamh ùr agus nèamh ùr a chur air bonn, anns nach bi bàs no bròn no pian nas mò. Rìoghachd le gràs na lànachd, ceartas na lànachd, sìth agus fìreantachd na lànachd, gaol agus moladh agus taingealachd na lànachd gu sìorraidh 's gu bràth. Mar a thuirt am fàidh Isaiah air fàs a uachdaranachd agus a shìth a' tighinn gu crìoch, air cathair rìoghail Dhaibhidh agus air a rìoghachd, a chum a daingneachadh agus a socrachadh le breitheanas agus le ceartas, o seo a-mach agus gu sìorraidh, bheir eud Tighearna nan sluagh seo gu crìch. Tha sin fhathast ri teachd. Gus an latha sin, tha sinn ann an saoghal cèin, ach 's e saoranaich a rìoghachd a th' annainn. Is e an dleastanas a tha oirnn, agus 's e dleastanas a tha air an eaglais, a bhith beò mar a shaoranaich. Agus siud mar ambassadors airson na rìoghachd, a' leantainn ar Rìgh, agus a' foillseachadh a ghaoil fa chomhair an t-saoghail gu lèir. Amen, agus gum bi an Tighearna a' beannachadh a mheòrachadh seo air fhacal. A-nis bidh ar caraid Aodh Damer a' seinn a-rithist a chum cliù an Tighearna, laoidh a rinn am bàrd Coinneach Iain Mac a' Ghobhainn, air a bheil An Rìgh. Seo an treas pàirt den laoidh a tha seo. Chuala sinn an dà phàirt eile, am Fàidh agus an Sagart, anns na seirbheisean a bha air na cuspairean sin. Seo an treas pàirt, am pàirt mu dheireadh, An Rìgh. Agus a-rithist, dìreach mar a thogras tu, 's urrainn dhut a bhith a' seinn còmhla ri Aodh, bidh na faclan a' nochdadh air an sgrìn, no a bhith dìreach ag èisteachd ris agus a' meòrachadh air teachdaireachd an laoidh a tha seo. An Rìgh le Coinneach Iain Mac a' Ghobhainn. Am measg nan rìghrean iomraiteach bha riamh sa chruinne chè, gach an-diugh tha ro mhaireannach is dhealbh aig ceann an rèis. Ach Crìosd bha is mairidh, e mar rìgh os cionn a threud. Sa shluagh gu rìgh maille ris iad staigh an caistean nèimh. Is fìor gu rìgh don chreidmheach e thug buaidh air le fìor chor. Gun tug mhochais is maslach e na nàmhaidean bha ran tòir. 'S le fhacal rìoghail choisinn e an cridhe bha cruaidh is thròid. 'S na sheòmar ghràidh gun d' aithnich e fìor chomann Rìgh na ghlòir. 'S mar rìgh gu robh e aistich, nuair bha e air a bhinn. Sa chrùsgan bha ri dealrachadh gu soilleir dealraich grinn, gu facas mise làmh-bhris is a leigheas siud ris a' chainnt. Is chualas guth on àirde, toirt aithne feuch gun cluinn, mar rìgh gu robh e a-steach, chun uair èirich e air tùs. 'S do Mhoire thug e gàirdeach, is nuair aithnich e i le mùirn, i dhol air ball gu bhràithrean, leis an sgeul-ghnàmh ùr. Gun do bhuaich air a bhàs e, 's a ghrànach tèid air chùl. A-nis gun dèanadh Dia na Sìthe, a thug air ais o na mairbh ar Tighearna Ìosa, Àrd-bhuachaille nan caorach, tre fhuil a' cho-cheangail shìorraidh, sibhse coileanta anns gach uile dheagh obair, a chum sibh a dhèanamh a thoil-san, ag obrachadh annaibh an nì a tha taitneach na làthair-san, tre Ìosa Crìosd, dhàsan gun robh glòir gu saoghal nan saoghal. Amen.